Akpan, where's the 30,000 naira I told you to withdraw 5 hours ago? Make I tell you wetin happen. You sabi say I don withdraw the money o. I come dey come back. Na him one my friend Kemureme, him come tell me say him get sure chem. Say na Betfuse wey be number one for prediction side. Na him give am the game. So na him I come take that 30,000 wey I go withdraw. I come put for the game. You used my 30,000 naira to play bets. This is nothing but a mad joke. Wait, make I talk. Okay. So I come put the 30,000 for game. I come win 800,000. You want money with my money? I have always said it that you have good fortune. So where's the money? Na wetin I dey talk now. So I come chop 800,000. I come say make I carry the money, make I go put for baby. What is baby? Baby na that game wey be say everybody dey play like football, but na cartoon. Oh, virtual football. Okay. Yeah. I come put am. As I come put the money, now they come chop the money, enter 400,000. Okay, so where's the 400,000? Now I dey talk now. I come remain 400,000. I come put 200,000. Take play color. I come carry the remaining 200,000. I come go put for dog. Talk. Oh, oh. Na dog come carry the money finish. Oh my goodness. Akpan, you are such a foolish human being. Oga, I never finish now. So as I dey waka dey go, na person come see me, come say him dey pity me. Him come dash me 1,000. I come carry the 1,000, go put again for game wey be say Betfuse give. Now I come chop 500,000. Akpan, you want, oh my God, you scared me, Akpan. You scared me. Oh God. So you want 500,000, wait, where's the money? Now I been dey talk now. I come say make I carry 500,000, make I go find that my money wey dem collect. Now baby come collect the 500,000. Jesus! Now why people no dey help people be this? Pack your things and leave this house, because if I get my hands, I will shred you to pieces. Him no even allow me person talk finish. Him just pursue person. No be the 30,000 wey be this. I go take go play baby. Baby, you're like medicine to me. You give me everything I need.